Program Gość Dnia, Jakub Pochwyt. Witam serdecznie ze studia telewizji TVT, w którym dziś razem ze mną pani Krystyna Szumilas, posłanka Platformy Obywatelskiej, a także minister edukacji narodowej w latach 2011-2013. Dzień dobry, pani minister. Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Pani minister, stał się nowy rok szkolny rozpoczęty. Proszę powiedzieć, czy pani zdaniem pierwszy dzień września tego roku to był spokojny dzień dla polskich placówek oświatowych? Myślę, że był to taki dzień bardzo inny od wszystkich tych, które następowały 1 września. Znaczy, w wielu szkołach zajęcia się nie odbyły ze względu na kwarantanny, czy to nauczycieli, czy pracowników szkoły, ale w zdecydowanej większości uczniowie poszli do szkół. Była radość z tego, że się spotykamy, ale była też obawa rodziców, nauczycieli o bezpieczeństwo dzieci i uczniów, więc ta radość mieszała się z obawą. Pani minister, kilka dni temu na antenie jednej z ogólnopolskich stacji telewizyjnych powiedziała pani takie zdanie: początek roku szkolnego jest kompletnie nieprzygotowany ani przez ministra edukacji narodowej, ani przez polski rząd. Proszę wyjaśnić, na czym pani zdaniem polega ten brak przygotowania? Podtrzymuję te słowa. Ten brak przygotowania polega na tym, że rząd kompletnie nie pomaga ani dyrektorom szkół, ani nauczycielom, ani samorządom w takim dobrym przygotowaniu szkół na czasy pandemii. O czym tu mówię? Po pierwsze, był chaos w czasie wakacji. Uczniowie, nauczyciele, rodzice nie wiedzieli, czy szkoły będą pracować w systemie zdalnym, czy w systemie hybrydowym, czy w systemie stacjonarnym. Samorządy otrzymały informacje i dyrektorzy, że będzie możliwa na przykład praca w systemie hybrydowym i do tego się przygotowywały. Przede wszystkim te duże szkoły, w których uczy się 1000-1200 uczniów. Tam dyrektorzy planowali pracę taką mieszaną. Część uczniów zdalnie, część stacjonarnie. No a potem na tydzień przed rozpoczęciem roku uczniowie, nauczyciele i rodzice dowiedzieli się, i samorządy, że taka hybrydowa edukacja nie jest możliwa, bo sanepid nie wyraża na nią zgodę. Natomiast edukacja stacjonarna w takich dużych szkołach z zachowaniem dystansu jest po prostu niemożliwa. Bez zmniejszenia klas, bez podziału na grupy, bez rozdzielenia części, bez powiększenia budynków, to po prostu jest niemożliwe. I w tym sensie szkoły nie są przygotowane na takie bezpieczne uczenie się uczniów, bo stacjonarna nauka bez podziału na grupy i dystans społeczny w takiej szkole jest fikcją. Pani minister, wypowiedziała pani jeszcze jedno dosyć symptomatyczne zdanie. Uważam, że nieprzygotowanie szkół to przede wszystkim wina ministra Piontkowskiego. Może pani tę winę ministra w jakiś sposób wytłumaczyć? No już troszkę o tym mówiłam. Taki chaos informacyjny, mówienie, że będzie możliwy ten system hybrydowy, a potem przed rozpoczęciem roku zahamowanie, powiedzenie, że jednak nie, że tylko wyjątkowo w tych szkołach, w których stwierdzi się zachorowanie na koronawirusa. To nieprzygotowanie, czy ta wina Piontkowskiego, ministra Piontkowskiego polega również na tym, że nie zabezpieczył pieniędzy. Tak? Nie zabezpieczył pieniędzy na zwiększenie dystansu uczniów w szkole. Ja tylko przypomnę, że we Włoszech rząd zatrudnił 50 000 dodatkowych nauczycieli, dając na to pieniądze. Zakupił pojedyncze ławki dla szkół, a u nas Rzecznik Praw Dziecka mówi o tym, że ławki można przepiłować i stolarze będą mieli pracę. To pokazuje różnicę w podejściu
naszego rządu, naszych ministrów do problemu edukacji w czasach pandemii i chyba takie lekceważenie tego, że jednak niebezpieczeństwo dzieciom grozi. No właśnie, pani minister, proszę powiedzieć, jakie pani zdaniem mogą być skutki tego, co pani określa jako nieprzygotowanie do nowego roku szkolnego? No to, co się już dzieje, to znaczy zachorowania na terenie szkoły. Mamy w Rudzie Śląskiej szkołę, w której jeden z nauczycieli zachorował. Dowiedziała się pani dyrektor o tym w niedzielę przed rozpoczęciem roku szkolnego. No i sanepid zadecydował, że wszyscy nauczyciele idą na kwarantannę i pracownicy szkoły, ponieważ no, spotykali się z tym nauczycielem intensywnie przygotowując szkołę. To się stało przed rozpoczęciem roku szkolnego, ale przecież nie mamy gwarancji, że ludzie, osoby, dzieci, nauczyciele, pracownicy szkoły, którzy przyszli do szkoły 1 września, są zdrowi w 100%. Na pewno będą takie przypadki, zdarzały się w ciągu roku szkolnego. I to, co jest ważne, to zachowanie dystansu społecznego, oddzielenie klas od siebie dałoby gwarancję, że tylko jeden zespół klasowy byłby narażony na zachorowanie. Ja właśnie o to teraz chciałam zapytać, ponieważ jako osoba z doświadczeniem, jako była minister edukacji narodowej, co pani by doradziła obecnemu ministrowi, czy też jak zorganizowałaby pani rok szkolny na jego miejscu? Jakie pani wdrożyłaby środki bezpieczeństwa w polskich placówkach oświatowych? Przede wszystkim zwróciłabym bardzo mocno uwagę na dystans, a ten dystans, ja podam przykład przedszkoli, polega na tym, że dzieci spotykają się tylko i wyłącznie z jedną grupą, tak? W jednej grupie, małej grupie, w jednej sali i cały dzień przebywają w tym jednym miejscu. W przedszkolach to jest łatwiej zorganizować, ale minister nie zrobił nic, żeby możliwe to było w szkołach, szczególnie w starszych klasach. Wydałabym takie zalecenia tam, gdzie nie byłoby do zrealizowania, dofinansowałabym, żeby możliwe to było do zrealizowania, żeby taki dystans przede wszystkim dotyczył dzieci w tych młodszych klasach, żeby jednak młodsze klasy przebywały tak jak w przedszkolach, w jednych pomieszczeniach, spotykały się z jednym nauczycielem. No i postulowałabym, żeby również w tych starszych klasach taki dystans był możliwy. Albo przez podział na grupy i nauczanie hybrydowe, które by polegało na tym, że część klasy czy część oddziałów przez jeden tydzień uczyłaby się w szkole, druga część przez ten sam tydzień uczyłaby się zdalnie, tak? I żeby się uczniowie wymieniali, no albo pozostawiłabym to w gestii dyrektorów. Oni by mogli jakby tym nauczaniem hybrydowym kierować. Wspomniała pani przed chwilą właśnie o tym nauczaniu zdalnym. Z samorządów płynie wiele takich głosów, że nie została przygotowana pomoc w zakresie funkcjonowania takiej jednej dużej platformy edukacyjnej właśnie do nauczania online. Pani się tutaj w tym miejscu też dopatruje jakiegoś zaniedbania? Tak, zostały wydane ogromne pieniądze na budowę platformy edukacyjnej. No niestety ta platforma nie ma tych funkcjonalności, które powinna mieć i to bardzo utrudnia pracę szkoły. My przed rozpoczęciem roku zorganizowaliśmy jako posłowie Koalicji Obywatelskiej z Komisji Edukacji konsultacje społeczne. Byli samorządowcy, byli dyrektorzy, oni nam mówili, czego oczekują, jak chcieliby, żeby szkoły były przygotowane. I właśnie uczniowie mówili o tej trudności, którą mieli w nauczaniu zdalnym. Otóż mówili o tym, że musieli korzystać z 4 platform, z kilku różnych maili, bo nauczyciele kontaktowali się z nimi na różny sposób i oni nie winili ani szkoły, ani nauczycieli, ale właśnie mówili o tym, że można by było albo zbudować taką platformę, taka platforma mogłaby zostać zbudowana przez rząd, albo rząd mógłby zakupić dla szkół dostęp do platform, które są używane w świecie i są
i są sprawdzone. No niestety rząd tego nie zrobił. Pani minister, kiedy polski rząd pierwszy raz zamykał szkoły, to było w pierwszej połowie tego roku, mieliśmy w Polsce średnio kilkadziesiąt zachorowań na koronawirusa dziennie. W tej chwili ta liczba oscyluje wokół 1000, a zalecenia są takie, żeby tą naukę prowadzić stacjonarnie, w sposób konwencjonalny. To wywołuje sporo kontrowersji. Jakie są argumenty przemawiające za tym jednak, żeby ci uczniowie chodzili do szkoły stacjonarnie? Mówi się między innymi, że to kwestia psychiki młodego człowieka, która jednak bardzo ucierpiała w momencie, kiedy to nauczanie było zdalne, i z drugiej strony mówi się też, że dzieci i młodzież rzadko chorują na COVID, a jeśli już, to przechodzą go bezobjawowo. Co pani może powiedzieć na te argumenty? To znaczy tak, przede wszystkim rzeczywiście dzisiaj ta liczba zachorowań jest dużo większa i obawiam się, że ona będzie rosła. Zresztą słyszałam wywiad głównego inspektora sanitarnego, który mówił o tym, że w najbliższych miesiącach ona może dojść do kilku tysięcy dziennie, więc jest świadomość tego, że w rządzie, tak, że ta liczba przypadków choroby będzie się zwiększać. Rzeczywiście jest tak, że ten okres nauki zdalnej odbija się na psychice dzieci. Dlatego ja też jestem za tym, żeby dzieci chodziły do szkoły, tak, żeby miały kontakt z nauczycielem, miały kontakt ze sobą, bo szkoła to nie tylko wiedza, ale to również relacje, to również nauka współpracy i to również taki komfort psychiczny. Każdy człowiek potrzebuje kontaktu społecznego. Tyle tylko, że trzeba to tak zorganizować, żeby zminimalizować liczbę zachorowań. I to a w razie, kiedy takie zachorowania są, to żeby możliwe było wyizolowanie jak najmniejszej grupy osób, które miały kontakt z chorą osobą. I takie otwarcie szkół na żywioł, bez, tak jak mówię, tego dystansu społecznego, bez podziału klas, bez oddzielenia klas, bez tego, że w jednej klasie jest jeden nauczyciel, a ta zmiana nauczycieli następuje rzadziej, nie co lekcje, tak, to bez tego rzeczywiście może być tak, że otwarcie szkół zwiększy jeszcze bardziej zachorowalność na koronawirusa. Myśmy po konsultacjach społecznych stwierdzili, że rząd zamiast zapobiegać, przyjął taką strategię: idziemy do szkoły, w razie czego będziemy leczyć. Czyli ta ogólnie stosowana zasada lepiej zapobiegać niż leczyć w przypadku szkół i tego rządu nie obowiązuje. Pani minister, przed chwilą pani powiedziała o tej wymianie nauczycieli, a szacuje się, że po ostatniej reformie edukacji, około 100 000 nauczycieli pracuje w kilku placówkach naraz. Czy w związku z tą sytuacją epidemiczną, którą mamy, to jest poważny problem? No jest problem. Zauważmy, że w służbie zdrowia pierwszą rzecz, jaką zrobiono, to zabroniono lekarzom, pielęgniarkom pracować w kilku placówkach. Tak? Domy pomocy społecznej tak samo zostały wyizolowane, tak? Tam tylko określeni pracownicy mogli pracować. Niestety deforma edukacji spowodowała to, że tak jak pan mówi, 100 000 nauczycieli to są nauczyciele, którzy wędrują między szkołami i to nie między 2 szkołami, ale 4, 5. Tak? Jeden nauczyciel, na przykład chemii, odwiedza 5 placówek w gminie, więc on może być źródłem zakażenia w tych 5 miejscach albo przenieść to zakażenie z jednego miejsca do drugiego. Nie tylko zresztą wędrówki nauczycieli w tej deformie są złe. Zakażeniom sprzyja to,
co też jest wynikiem deformy, czyli wtłoczenie w szkoły podstawowe dodatkowych 2 roczników i podwójny rocznik w szkołach średnich. Tam jest tragedia. Tam uczniowie na korytarzu nie są w stanie zachować dystansu 1 metra od siebie, bo ich jest tak dużo, że jak chcą przejść z klasy do klasy, to muszą iść właściwie obok siebie. Pani minister, i tak na zakończenie jeszcze słowem podsumowania. Czy pomimo tej trudnej sytuacji nie jest tak, że nauczyciele mimo wszystko powinni się cieszyć, w końcu mają zagwarantowane 6% podwyżki? Ja oglądałam ostatnio wykres, jak płaca nauczyciela ma się do minimalnej płacy w Polsce i do średniej płacy w Polsce. Jeżeli minimalna płaca rośnie, a nauczyciel, który przychodzi do pracy mimo 6% podwyżki, dostaje tylko i wyłącznie minimalną płacę, no to myślę, że się z tego nie cieszy, bo tą minimalną płacę miałby zagwarantowaną bez względu na to, gdzie by pracował. Nie musiałby 6 lat czy 5 lat studiować, nie musiałby brać odpowiedzialności za dzieci. Ta minimalna płaca jest zagwarantowana wszędzie. Więc ta radość nauczycieli to jest raczej smutek, raczej takie poczucie, że są na pierwszym froncie walki, ale nikt nie docenia tego, ich pracy i nie docenia tego, że bez nich szkoła po prostu by nie istniała. Pani minister, czas naszego programu dobiegł końca. Serdecznie dziękuję za wizytę w naszym studio. Gościem studia telewizji TVT była Krystyna Szumilas, posłanka Platformy Obywatelskiej, była minister edukacji narodowej. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia. Dziękuję i życzę zdrowia uczniom, nauczycielom i rodzinom.